I'm in love with the cocoa, in love with the cocoa. I got it for. Meil on kolmas reisipäev ja teine mäepäev. Täna on üliudune, ei tea, kas te näete siit selja tagant. Aga ootame just oma bussi, et sõita siis sinna kondi juurde. Ja vaatame, mis me täna vaatame teise kuulorti või tähendab siia kõrval, sest meile võtsime suht kõik meie piirkonna nõlvad läbi sõita. Et siis täna vaatame uude kohta. Ja täna on muidugi meie reisi täiesti klassikiline juhtum. Ehk siis tuleb minna apteeki. Minu mõelest iga kord, kui me reisil käime, peame apteekis käima, sest et mul iga kord jääb kutt haigeks. Eile ma poole päevaga tavastan, et ma mõtlesin salli maha, mul oli ainult puhk. Ja puhk on küll üli hea asi, ma esimest korda seda kasutan üldse. Aga salli on ikkagi asendamata, nii et ma ärksin käsit tööd üles, mul oli täiega kutt haige. Põhjupõletik, kõik teemadesid. Et nüüd võtsin igast ravimeid sisse ja täna siis apteegist võtame veel mingit kurgu nina, mingit värki. Aga hetkel vist mul midagi. Ma arvan, et äkki mäe peal näeme, kui midagi filmida saab, sest jumala udune on täna. Aga on näha, et vist öösel on lund saadanud, sest et puud on lumised, aga jõhker sula on siin mäe all. Nii et eks näis, mis selle peal on. He got it for the low, low. If you stitching, I go loco. I hit you with that trencher, oh, ho. If you're thinking that I'm solo, a 50 deep, I'm like, oh, no. I heard the feds taking photos. And I'm nothing at the po-po, nothing at the po-po. Nothing at the po-po. Teate, mis ilm täna on täiesti, nähtavus on lihtsalt täiesti null ja on hakkas lund ka sadama. Aga üli cool on see, et öösel on täiega lund sadanud ja saadab seda, et jõhkrat lumist on mäed. See on üli mõnus, sest eile oli ikka väga jäine. Et praegu on vähemalt seda jäisust veel vähe, tõsid juh, sõrtumil üle. Aga Nilsil on täielik paradiis, saab oma lauaga siin surfata, nii et vähe ei ole. Tegelikult on mõnus. Me tulime nüüd siia kõrval kuurorti ja siia saamine oli suht korralik pein. Et hästi kitsad ja pikad teed või nõlvad tuli laskuda ja noh, siin on ikka suusutajad väga palju. Ja hullud järtsud tulid seal olla laskusel. Aga siis lõpuks jõudsime totaalse unelmate nõlvani, mis oli üli lai lihtsalt ja nii mõnus ja nii lumine. Ja siis teiega nautisime seda. Ja nüüd siin vaatame, et kuhu edasi minna. Siin praegu kaks lihti valikus. Ilm on väga mõnus. Nii. Super luks. Guten Morgen. Meil on kolmas mäepäev ja täna on üks tähtis asi, nimelt Nilsil on sünnipäev! Jee! Just hakkame hommiksõgele minema, kui ma antsin Nilsile tema kingitse üle. Kuigi me tulime reisile, siis leppisime kokku, et oh, kingitse ei tee, märkis äkki on ju. Aga noh, ma ikka ju tahan üllatada ja teha ja siis tule näita Nils, mis sa said. Kas sa tahad seletada, mis endast kujutab? Nilsil on nüüd uus pusa. See on pein. Siin on siuke kiri. See on maailma kõige lahedam Batmani paha tegelane. Ever. Ja nüüd olen mina Bane. Nii see maailma lemmiku karakter filmidest vist ongi Bane. Siis ma tegin siuke Baneiga pusa. See tuli päris äge välja mu mõnest. Aga me lähtame, et see va.
Oleme. Eile meil oli big party, suur pidu oli, kahekesi möllasime täega, saime uusi sõpri Hollandist igasuguses erinevas vanuses ja väga, väga lahe oli. Ja täna on üli hea olla, absoluutselt pole mingit probleemi, mäe õhk on lihtsalt imeline, ilma on ka täna täiesti imeline, vaadake. Väga super luks. Ja suht mõnus on. Oleme palju lahedat videomaterjali saanud ja käisime kõige kõrgema tipus ära ja mäed on ka täna suht okeid. Jaksu on täna tegelikult natuke vähem eilse teadutu, aga õnneks ennast on väga hea ikkagi. Ja mis ma avastasin ju, on see, et kui ma alguses natuke mõtlesin enne reisi, et huvitav, kuidas me nagu Nilsiga sõidetud saame ja ta on ju lauaga, ma olen suuskedega, et minu kogamused eelnevalt on nagu näidanud sõike, no not the best match, aga meil tuleb seda hästi suurepäraselt välja. Saame sünkroon sõiduga üli hästi hakkama. Nils paneb mööda ääri ja mina lasen keskelt ja ongi omala timm. Ainult ühe korra oleme üksteist ära kaotanud, aga see oli ka ainult kümme ühetud. Nii et kõik on päris hea. Kohe tuleb hea koht, näitan teile. Kohe, 3, 2, 1. Puud. Aga väga kõrged puud. Ulme kõrgustel ikka sõidavad need kondrid. Täitsa ulme back. Aga igas praegust midagi. Hei! Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old, 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11.